Kweli, ti mũkanga wa mbandia kana kwĩpatisha. Wĩna kamũtĩ ka wendo? Mũtĩ wa wendo. Ona ũkenda mũsũngũ. Nĩle kũnenga mũtĩ ũkethĩa mũsũngũ ũsu ekũmantha na toshi mũthenya. Ĩĩ. Makatonyia ngendo twaĩ mũsũngũ nĩ mũvĩtũkĩe nĩ naku. Mũrevi nesa. Mbia no nangetha nĩ mũsyĩ kwakwa mwingĩ. Na wĩ vaa Masakũ. Wangũnĩa simũ, mũsũngũ ũkwenda wanũmĩa masyĩtwa make na maku. Mũsũngũ ũsu aĩle kũmantha na toshi mũthenya. Tyo mũtwe ndũ wĩtawa Rachel Ole Sulupan. Hai, ndavya masyĩtwa. Ũsu aĩle kwĩthĩa kũmisi mpaka overtime. Nĩ nesa. Ũsu aĩle kũmisi mpaka overtime. Ona wakĩta kũmũepa, nũndũ wendo ũsitĩie, ũkĩlye mũvaka. Nĩ mĩtĩ ya wendo kali sana. Ya w'o. Yaani ti kĩndũ kya kũpatisha, yaani kĩndũ kya w'o. Wĩsĩ kĩndũ kya w'o? Makata nũndũ manambĩe kũkĩa we. Ngũtavĩtye kĩndũ kya w'o, ti aĩ vaa TV-nĩ, Mũtongoi TV, ngũtavĩtye kĩndũ kya kweli. Na ne, ngwambĩa wĩa ũsu wakwa nambĩe na customer ũmwe elĩ. Lakini mbaĩ ũmũnthĩ, nĩ customer mbee wa milioni. Nũndũ waki, nĩthũkũmaa mũndũ. Aitetheka ũyũ mbete customer ũngĩ. Ũsu aitetheka ũyũ mbete customer ũngĩ. Nũndũ imwe ila nanengiwe nĩ ya ũkweli. Wewe unatibu nguvu za kiume? Eh, kabisa. Nĩle kũita mũndũũme akathi ũsya mavatha, atasyaa. Asya mavatha. Makatwe maisha mũndũ kacheleta kake kakwamie no wamũkye. Kabisa. Kabisa. Lakini ve kĩndũ kĩtwa artificial na ve genetic. Ve ĩla gene factor. Wĩsĩ gene factor? Genetically born. Ve andũ masyawa. Nĩ mwana wa masomo. Ve andũ masyawa mũndũ mũka ũtasyaa. Asu no ũtethasya. Onake kanywa ata. Ndasyaa, na ve mũndũũme nake ũtasyaa, ona ũkamwĩkany'a ata. Asu nĩ ala genetically born. Kũla wĩna maveve nzeo. Ĩla gene factor basi. Lakini mũndũ wa kawaida ũkũsumbũa nĩ syĩndũ sya mũndũ ũkũsumbũa vaa mũtaanĩ. Ũsu naĩla mũikye na kuma kutunĩ. No kakwata syana mbingĩ mũno. Ĩĩ. Sema kweli. Nene nĩkwĩa nĩvingaa mũndũ mũsyĩ waku, ngũvinga ngwasya mũsyĩ ũno wa mbiando. Ngũĩkĩa kĩthito ngwasya ndũkalika kĩng'ei kana mũonyi. Na mũndũ akavukũa kwaku mũsyĩ. Ũũ nĩ kwakya ũkamwĩthĩa vu. Alika mũsyĩ ndakauma. Kĩng'ei kyalika vu kyũya mbũi yaku kana ngũkũ, ũkakĩthĩa vu kwakya kĩkauma. Na nĩmbingaa mũndũũme, athi nza, akathi ũkwama. Lakini asyoka mũsyĩ wake ũkethĩa sawa. Lakini aĩ nza wakwama, ona mũndũ mũka the same. Na ndi kĩndũ kya kũvatĩsya, kana kya kwĩfanya kĩndũ. Katiji twa Faith na Celestine tũkĩsĩkĩ, eh? Ĩĩ. Yu, ũmũnthĩ mwakosana na kĩveti kyaku, mũkemanwa, ona kya kũlea, ũkyenda, ũkangũnĩa simũ ũkambĩa, "Yũmbe kĩveti kyakwa nĩkĩendeile kĩna maũndũ fulani." Ũnĩ, kyũkũnĩa simũ vakuvĩ 20, kyũkĩa kĩenda kyoka wakyo mũsyĩ. Nayo ĩ, ũkĩenda nĩmakwatanĩte nũkwatanwa kya? Ĩĩ. Ĩĩ. Wĩkaa ata? Tũmĩa maimũ nĩngĩ, ve mĩthea ĩla tũtũmĩaa, wĩsĩ, ndiũsoma kũelesya nũndũ nthũkũmaa, nĩle kũelesya maũndũ ala nthũkũmaa, lakini nũndũ nthũkũmaa yu ndikũelesya. Ĩndĩ nthũkũmaa kabisa. Namba yake, mũndũ ekwĩtwa Makata twĩminia nĩ 07 23 23 75 75 90 90 61. 61. Sio namba yakwa direct. Kwa ũiiti wota.